Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulillahi Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hayırlı günler. Allah subhanahu teala hayırlı atnalar, hizmet atnaları nasip etsin hemmemizge de. Hayırlı turmuşlar nasip etsin. Turmuşlarımıza bereket verip, ilk günler bizge tanışlık verip, selametlikler verip, Allah Teala'nın rızalığını isterge nasip etsin hemmemizge de. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytgan bir sözlerinden, ulda bulsa Suyuti Hazretlerinin Cami-ül Sagir degan sahih hadisler jiyintig'i kitabından Ekberul kebair el-işraku billahi ve qatlun nefs vel hukukul velideyni ve şehadetuz zur. Yani ulu bulgan günahlardan Ekberul kebair deb atalı ulu bulgan günahlardan en birincisi ulda bulsa Allah Teala'ga tengdosh tutu. Allah Teala'dan boshqa tag'in bir iloh bor deb aytu yoki Allah Teala'ning bir yordamchisi bor deb aytu yoki Allah subhanahu Teala'ning o'g'li, xotini, qizi bor deb aytu yoki yana bir nimadir boshqa bir turli tengdosh bo'lgan bir iloh bor deb aytu. Shunga inonu, shunga ishonu. Ikkinchisi nahaqqa jon qiyu. Yani nahaqqa kişi ötürü. Üçüncüsü eti enini rencitü. Hem dördüncüsü yalgan şehadet biru. Bulmagan işte yani işledi deyip birer kişi işlemese de onu işledi deyip qaydır mahkemede, sudda, qaydır şuşunun kebek bir yalgan şehadet berip kişi cinayette gayipli. Allah subhanahu teala Kur'an-ı Kerim'de de bu meselede bir قاطع تربيته فاعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وللوالدين إحسانا دي Allah Teala tengdosh tutmayşa Allah Teala'ga ibodat qilg'iz di. Hem ikinci o'ringa Allah Teala atiyanini hurmat etigiz di. Atiyaningizga hurmat ko'rsatingiz di. Ranjitmagiz deb belgili. Ne için Allah subhanahu teala'nın şu şirk degen meselesi, Allah Teala'ga tengdosh tutu degen mesele en ulu günahlardan, hatta bütün günahlarını gafo etsem de bunu gafo etmeyim diye Allah Teala. Çünkü ol bu dünyani bar kılgan, ol bu dünyada rızıklandıra, bu dünyadagi barliq mahluklarga özünün rızıgın bere, terbiyeli hem bu dünyada yaşatkenden so'ng bu dünyadan alıp ketip adamlarını hem canlarını ol özünün karşısına bastırıp hüküm etip yoki cennet bilan şatlandıra yoki tamuq bilan azaplandıra. Olayana tugil Allah subhanahu teala birden bir onlardan başka bu dünyani bar qilirlik derecedeki bir zot da bo'la olmay. Bir nidi ilahda. Ya bar qilib qaradılar dege özlerine bildirib qaladılar taştan, ağaçtan yoki türlü ayberlerden yasab, ana burungi Araplarning shunday bir ilohlari bo'lgandi. Elekkilerden bir tarihten söylenile, onların kamirdan bir put yasıtırgan bulganlar. Seferge çıkan vakitte şuna tabınıp paralar. Sefer tamamlangaç, şul kamirdan yasagan ilahını bölgelep pipi ittirip pişirip aşap da koyuyorlar. Yani şunun gibi bir edem külküsü derecesine kilgen putlar, ellen indi derecede bulgandaki Qaybir xalqlarının biride getigi şu açlar, moqşlar, marilarının şunday elekkegilerini tanlasak, onların ilahları, Allahları qardan yasalgan deyip. Qış günü tura, yaz günü erib bite degen kebek, bizden xalqda şunday bir gibara var. Yani müşriklerinin, putqa tabınışçılarının bir nindi faydasız bulgan, şu şunday özleri uylap çıgargan, hatta söyleşe de almay turgan, hatta bir nindi yerdem de ko'rsata almay turgan narsalar yasagan bir qurshaqlarga, putlarga, sınlarga tabınım. Allah subhanahu teala ayta, menden başka şu şunday bir narsaga tabinsag'iz, g'afo etmem dey. Lakin anda da tavba nasuh qilsag'iz g'afo etarman dey. İhlastan tövbe, bütün mındini qabatlamam ya Rabbim deb Allah Teala sana tengdosh qilgan edim, har bütün tengdosh qilmayashaqman deb tövbe qilding ise hem shuni tengdosh qilmading ise, davom etding ise Allah Teala'ga ibodatingda hem Allah subhanahu tealaga shu bir onu birlevde, ululavda o'zingni topding, o'zingni shulay bo'ldirding ise Allah subhanahu teala g'afo etam deyansında. İnşallah Teala. İkinci o'rinda vaqatlun nafs. Nahaqqa kişi ötürü, jan qiyu, qon qiyu. Nahaqqa degen söz, nindi nahaq degen sözde yani agar de ol bir jinoyatchi bo'lib
Аны тиешле дәүләт органнары, суд органнары, шушы хөкем чыгарып, аның исбатлап, моның җинаятчы икәнлеген исбатлап, һәм әгәр дә ул ирдә үлем карары чыгарылган икән дә, шушы үлем карары белән генә анырга үлем карарын хөкем ителсә, ул вакытта буна хакка булмый. Ләкин аны тикшергәннән соң, исбатлаганнан соң, аның өчен суд, мәхкәмә органнары, дәүләт органнары, ягъни дәүләт дип әйтик, шушы җитәкчелек тора торган җирдәге дәүләт нинди илнең нинди дәүләте бар, шул хөкем итә торган дәрәҗәдәге бу нахак булмый. Ләкин инде тик торган кешене мин үзем шариат кушканны үтим әле дип кайберләре бүгенге көндә барып үтерәләр, мәсәлән, үзләрен теге өстенрәк санап, бер кемнән дә сорамыйча, нитмичә, яки икенче кешене талар өчен, кешенең малын алыр өчен үтерә, яки ниндидер бер үзен көчле иттереп санап, үзен дөньяның кендеге иттереп, Аллаһ Тәгаләнең кашка тәкәсе иттереп, үзен сайланып куелган менә кешеләрне хөкем итеп, бөтен кешеләрдән өстен булып, кешеләрне яки тере калдырам, яки үтерәм дип йөри торган кеше булса, бу әлбәттә нахакка үтереп йөри торган кеше була. Әлбәттә кайбер вакыт, мәсәлән, кемдер ялгыш авария белән, ялгыш ниндидер бер нәрсә белән берәр кешенең үлеменә сәбәпче булды исә, бу ялгышлык белән булды исә, бу нахакка керми. Нахак шундый була, белә торып, күрә торып, башка кешеләрнең малына кызыгып, яки үзенең нәфсисенә ияреп, җанына ияреп, хәтта аны дини шәригать хөкемнәре белән, шәригать хөкемнәре маскасы астында шушлай эшләсә дә, бу нахакка була. Чөнки шәригать буенча син үтерергә хакың юк мондый кеше, әгәр дә ул шәригатьнең казыйсы, казыйны әгәр дә ул халык билгеләп куеп, шушы дәүләтнең казыйсы, судьясы яки судебный органы булып тора икән, ул вакытта гына була. Гади кеше, без мәсәлән, нәрсәдер хөкем итеп, кемнедер үлемгә яки кыйналуга, яки таяк белән сугырга, яки таш белән кыйнарга хөкем итә алмыйбыз. Безнең хакыбыз юк, гади мөселманнарның, гади кешенең. Өченчесе, әти-әнине рәнҗетмәк ди, әкбәрул кабаир, улы гынахлардан. Әти-әнине рәнҗетмәк. Ничек рәнҗетү була? Әти-әнинең риза бәхиллеген алмасам, бүгенге көндә, исән вакытларында, алар үлеп киткәнчә, хәлләрен бик хөрти. Чөнки әти-әнинең рәнҗүе барыбер куып тота адәм баласын. Аларның рәнҗешләре бар. Ни өчен бу билгеләнгән? Аллаһ Субханаһу Тәгалә ни өчен Коръәндә безгә шушлай башта фәгъбудуллаһ ди, аннан соң валил валидайни ихсанан ди, Аллаһ Тәгаләгә гыйбадат кыл, ширк катмыйча, һәм әти-әнingә хөрмәт ит дигәндә, безнең бу дөньяга килүнең иң беренче бу дөньяда булдыручы Аллаһ Тәгалә, икенчесе улы сәбәбе әти-әнибез. Бу дөньяда яшәүебезнең ике сәбәбе. Берсе Аллаһ Тәгалә безне булдырды, икенчесе Аллаһ Тәгалә безне әти-әнибез аша булдырды. Шуңа күрә адәм баласына әти-әни бик кыйммәтле. Әти-әни хөрмәткә лаеклы. Әгәр дә әти-әнисе кафир булып, шушлай исламнан тыя, тегеләй булай дигән сүзләр бар. Әгәр дә ул кайсы әти-әни үзенең баласына начарлык тели? Мондый күренгәне дә юк, ишетелгәне дә юк. Булса, ул шарада теге бер шарадан тыш, бер ниндидер гомумән башка сыймаслык бер шундый, яки җүләр була, яки психически нормальный була. Шундый кешеләр үзләренең балаларын кирәкмәгән нәрсәгә этәрәләрдер, әмма кешелек тормышында, кешелек цивилизациясының шушы адәм балаларының бер вакытта да үз балаларыннан начарлык теләгәннәре юк. Әгәр дә инде ул ниндидер бер нәрсәгә әйтә икән, дингә каршы килә торган нәрсәдә әйтә икән, анда да хөрмәт белән әти-әни, мин намазны укымыйча булдыра алмыйм. Мин җаулык бәйләмичә йөри алмыйм, мәсәлән, кызларга. Мин инде Коръән укымыйча булдыра алмыйм. Мин харамны ашый алмыйм. Гафу итегез инде. Монда сезгә авыр булса да, мин сезне тыңлый алмыйм. Мин сезне монсында тыңламыйм, сүзегезне кабул итмим, итә алмыйм. Чөнки Аллаһ Тәгаләдән куркам дип матур иттереп аңлатырга кирәк. Бүгенге көндәге кайбер яшьләр теге әти-әнисе берәр нәрсә замещение ясап куйса, кисәтеп куйса, әтием кафир, әнием кафир дип, әти-әниләренә хәтта инде һөҗүм итеп, хәтта каннарын коючылар да булгалый. Андыйлар да бар. Күрәбез. Бер кабырлык наркотик өчен, бер
jutарлıq araqı üçün etiyenilerini ütürerler. Nindedir başka bir narsa üçün etiyenilerini ütürerler. Yaki endi qaybirli dinde deyip yürgen qaybir sataşışı kişiler de var. Etiyenim kafir deyip alarga da kul kötərüşü, til tidirüşü, kul tidirüşü hem canların kıyışılar da var. Ondani görəbiz. Lakin bu ayrım bir Müslümanlarga gana kagılışlı tügül, ayrım bir nindedir narkomanlarga gana kagılışlı tügül, cemiyette türlü katlamda bu buluğu mümkün. Hatta hayırlı ailede terbiyelenip ösülse de bari bir Allah Teala'nın mana bir lağnat kılıngan bir zatı var. Şeytan 50 kişini bulsan da altından kişi bulsan da senin nefsini jingip nefsine kirip yertip gitip seni cinayetke kabahatlikka tartığı mümkün. Hem dörtüncüsü ekberül kebair en ulu günahlarının dörtüncüsü ol da bulsa yalgan şahitlik kılı. Bir kişini cinayette gayiplediler de o kişi gayipsiz ol. O kişi bulmaganda. Mesela falan kişi falan nersede urladı deyip. O kişi urlanmagan. Tege özü bir kişi mesela urladı da ikinci kişini gayiplep özü şundan kurtulmakçı bula hem hatta indi özüne bir şahit taba, yalgan şahit. Sen neyde deyim, mine falan kadar akşa birem, ya ki falan derece birem min sana aşatam, ya ki kiyindirem, ya ki özümün bişmetemini birem degen kebepteki min yalganlaganda sen ayye deyip dur deyip. Var bitteki bizden özümüzün mezekler de elikkege falan abzi min sana bişmetemini birermen dey, sen min yalganlaganda ayye deyip dur dey. Baralarda tege yalganlı ayye deyip durada ondan sonra bir iki minut ötkenden sonra ma bişmetini dey, bunun kadarı yalganlı bu bişmet götür almaydı. Şunun gibi yalgan şahitlik bir katın aşar kabahat nerse. Bu akberül kebair ulu günahlar dört bilengine şiklenmeyi. Başka hadisleri var, tağın bir hadisi cihidi türlüğünü bire, onda zinada kire, onda araka işçilikte kire, şulay yok, onda balalarını rencitüde kire, onda hayvanlarını rencitüde kire. Lakin en korkunç ekberül kebairinin Allah Teala'ga tengdaş tutu. Nişik tengdaş tutu? Eğer de tağın birisi var, eğer de edem balası, kişiler için gıybedetin kişilerge көрсетіп, men bilan ishi ibodat qilam, ko'rsinlar deb ishlaykan, bu shirkning eng oshiqdan oshig'i ham eng qabahati bo'lib sanaladi, riyo bo'lib sanaladi. Mana shunlardan qo'rqishlar kerak. Alloh subhanahu va taolo har birimizni de to'g'ri yo'lda bo'ldirib, shu akbarul kebairlardan Alloh subhanahu va taolo o'zi saqlasin. Allohumma Rabbana, o'zing bizga va'da etasin, nindigina ulug' gunohlar qilsangiz da tavba nasuh qilsangiz g'afu etarmin deb, ya Rabbim bo'lgan gunohlarimizdan tavba qilib, biz gunohlarimizni g'afu et. Rabbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azabannar. Alloh